May istorya ako sa ito mga pangga. Si si Lolo Tibo. Nagkakarawat so ang mga amigo niya ninlaki na dinulok niya da mga pangga. Pighamo niya da. Nagpupurustahan ka mo ninlaki na. Ngunyan, hahamunong ko kamo. Ida ang sabi ni Lolo Tibo. Diba, sa mga amigo niya na naglalaki na. Sa mga din nakakaaram ninlaki na. Ibagan si Sugal na Baraha. Tapos pataraasan bagayan nin puntos. Ang pinakahalangkaw na puntos 9. Laki na yun ba yung pangaran eh. Pag nag 10 puntos ka, buklo ka na. Kumbaga sa bulang, gumaga ka na ng tubig, iumasan. Ngunyan, hinamon daan ni Lolo Tibo so mga nagkakarawat ng laki na yun. Mga nunoy, ha? Ni may daradara akong premyo digdi, ha? Sarong sakong sinsilyo. Sarong sakong sinsilyo ang premyo. Isay an malaban sa kuya nin Lucky 9 tapos bakong baraha ang gamit sa pag Lucky 9 bakong baraha ang gamit sa pag Lucky 9 atot. Kung isay an may pinakahalangkaw na puntos sa pag-atot, halimbawa makasyam kang atot, 9 puntos ka na, gana ka na, saya mo na ng premyo. Ang premyo, sarong sakong sinselyo, so baragohon pating sinselyo mga tugang, hali pa da sa kunyang bangko, bagong kinuada ni Lolo Tibo sa bangko, pig-withdraw. Sarong sakong sinselyo, ang premyo. Primero daang maglaki na kumawat susaro daang amigo tulo da asinda susaro da naka 7 puntos da naka 7 atot da. So mga duwa da mga tugang naka 8 puntos da naka 8 atot. O di goods na da naghirit. Naghirit goods na eh. Ngunyan, si Lolo Tibo naman daan na umatot, laki na yun. Ang atot daan ni Lolo Tibo mga tugang, 9. 9 puntos. Nasa roan ni Lolo Tibo sa mga kulokoy. Ngunyan, 9 puntos na ako mga nunoy. Sa kuya na yung premyo, sarong sakong sinsilyo. Pag-alsahada ni Lolo Tibo sa sarong sakong sinsilyo na papremyo, magkaatot pang saro. Prut! Nabuklo! Nabuklo si Lolo Tibo! Ibinalig niya sa papremyo. 10 puntos eh. Okay, dahil ka mo maglabang kay Lolo Tibo mga pangga nin Lucky 9, ha? Ato, talagang 9 puntos yan. Sa kataso pa premyo da magabaton, sarong sakong sinsilyo, pag-alsa magabaton. Prrrt! Naga! Huminirit pag sarong puntos. Kaya pasin Energy FM. Today